phahamisetsang ho Jehova meho ya lona ya thabo, lona kaofela ba lefatsheng. Sebeletsang Jehova ka nyakallo le itlhahise pela sefahleho sa hae ka dipina. Le tsebe hobane Jehova ke Modimo, ke yena ya re entseng, mme re ba hae, re setjhaba sa hae, re mohlape o aloswang ke ena. Kenang dikgorong tsa hae ka diteboho le mabaleng a hae ka dithoko. Mo leboheng le rorise lebitso la hae, hobane Jehova o molemo, mohau wa hae o hlola ka ho sa enkae le botshepehi ba hae melokong le melokong.